Ithum saikorali ringkhali ngathor kala mirin kathar khuirākhamiya Proho Jishu Khristawui mingli salam sāluishitdalei. Arui ngathorva ithum mikumo akha sāda okathuili rāokthuida khalei, kala matailāk eina Vareshi akha sāda ina khipāli ngashiklakha, kathāda ngashiklakha mirin hi okthuirakhala kachiwui maramli ithum machukngasakngai. Kala chi machukpai khavai yarui katongana chi machukpai khavai ara ina Varivarāwui tui akha eina ithum pheisin sālaga machukrumsa. Old Testament wui khatat luili Israelnaobingli Varivarāna hāngkahaiya tui, New Testament li Gospel chungkhalila kapi papamei, kala ina pāki jida khaleiva Mark li kapisangkahai ithum pārumsa, china phaptāmeira. Mark chapter 12 verse 28 wui eina polaga 31 tāshungda ina pāga. Athum akha eina akha ngaphat khangarok tharan Jishuna mathālāk eina ngahānkā khami chi theilaga, ain kathema akhana ali ngahāna. Ningkhami saikorawui alungli mataimeikap kaji chi khikhala? Jishuna ngahānkai, nganālu, he Israel, mataimeikap kaji chiya ithumwui Vare Proho chi akhamang kajiya Proho lāka. Chieina nawui Proho Vareli nawuklung, namanglā, naning kala nayāng tongtingda leishi phalungra. Kakhane chi hina, nawui khongnainaobingli na khalatta leikashi thāda leishi phalungra. Khani hili hakkhamei khangatei ningkhami maleiluimana. Tui hi eina ngasoda ithum machukrumsa. Mirin hiva iwui mirin kuplāk eina, mathālāk eina okthuiki jiakha saikorali mathāna ngashikina. Chili matailāk eina i eina Varivarā, i eina mikumo ringrumda khalei khongnai, i eina rarsangrumda khalei iwui shimkhur, Varivarāna semkahaiya themsak hili, mati hili ngashik theihaiakha, ithum saikorawui mirin hi okathuili na kashikha okthuida khalei hila, Varivarāwui pamli vākhavai nawui shongzalila, manglā shongza khangakhuila mathāmeira. Kala chi na Varivarāwui okathuili awui vang otram khangatha ringkaphāla samphangra. Chi maisāna yangthaosa. Shokda khalei, athumwui arui hili ngaphatda khalei situation hi katharan khala jiakha, hili kapā atam tharan, Jishu Khristana Varewui shimli chi temple li vālaga sāmathā kahai awui shongza, kala khayuiya sāda ana vāzanglaga, chi vāsākhamathā, chili mi khangapeo shaikashili raimi kahaiwui thili ladungluilaga tamchithei khavai khungli, Sadducees bing, Herodians bing, Pharisees bing hina ali kathāda tātung kala kathāda tukkhuisikhala kachiwui apong hotnalaga yang eina ara kaphā atam sāhaokida ali question tarākha sāi. Chiwui ngachaili arui ngahānda khaleiya question hi rākazangna. Jishuna athumli katonga chi phaptākhavai kharuk khuiserlaga, Old Testament li Varivarāna hāngkahaiya ningkhami tharā chi kharuk khuiserlaga apong khanimang eina ngahānkāda, khare sāda Varivarā iniwui relationship, kakhane sāda i eina khongnaiwui relationship hānga. Hi ringrum theihaosi chiva, okathui Varivarāna semkahaiwui creation katonga hiwui value la theida iwui mirin chi mathāmeida mashungmeida okthuira. Chi Varivarāna ningkachāngna. Chiwui vang eina Israelnao hilila, he Israel da, ana kapangkakhui kahaiya miyurbingli refer sālaga kahāng chi, kaja Old Testament lila ana hi hānghaiya tuina. Chieina, chiwui maramli ana tharchāri eina ngahānkakā tui hi ara maisāna thaosa. China kathāda ithum mirinli katonga cover sākhala chi chi. Rimeikapta mikumo akhana leiphalungki kachi khangashik hi Varivarā inina. Varivarā iniwui relationship hili, Varivarāna khi hāng, nawui phasā, manglā, ning, yāng tongda leishi phalungra jida. Hiwui kakhalatva shimeikapta ithumna chi khurup khuiluisa jiakha, ot saikorali, mirin sai, mirinwui, nana leida khalei saikorawuili mataimeikap kachi hi Varivarāna da nawui ningli khuishapda leishikina. Shilāk haiva, Phasā manglā ningyāng tong kachiwui cover kasā iwui mirin tongda leikashi jiakha, saikorawui chili Varivarana chuimi kape kaji hi, chiwui leikashi, chiwui shitkasang chili kahāngna wo. Varivarana ningkachāng chi. Chieina, ara hili, ana hāngda hili, chuikhameiya khangatei hakkhameiya ningkhami maleimana jina. Tui khani pākha shilāk eina simple sālāk kahai thai. Kha mi akhawui mirinli saklāk kahaiva, ina khangatei skill wui ot tarākha sākathei, ana kasā thāda masākharar chiwui kasakpaliva, hi sakmei jina, hiva ringda khaleida, thangkachidawui mirinli apply sālaga ringda leisāhaoda, hili sakkhami maleimana. Ara Varivarali khangashikwui maram shumeida ithum ara yangsa. Varivarali khangashikwui maram kaji hi ara khili hāngkhala jiakha mikumowui ningli heng sāda, ali khokharum, ali kachikat, ali tithe khami, offering khami, seihā kasā katonga hi direct eina chi vāi, chi mashunga, chi sāra. Kathālala, hili hāngda khaleipava, inala ali leishi, anala ili leishi kaji relationship na wo. Ini akha eina akha theikhangarok, leishikhangarok relationship ko hili hāngda khaleipava. Yo, Varivarana demand sāda khaleipava. Ara mikumo ithumna shitkasangna da apply sāda khaleipava, side akhamang haidala. Hiva shongfa khanidala, ina nali leishi, nanala ili leishi kajiwui relationship chili kahāngna. Ara ithumwui phap katāmang eina, ithum hi as ava dharma leina de, i Varivarali leishi da proof mis khorumda khalei hiwui shoikahai akhapava, Varivarana nali kathāda thei kajipa hina ning mangashārthu chi, ithum chi mangashārthu chi. Ina Bible kha tamme da, Bible la pāthei, seihāla sāthei, paola hāshokthei, chi sāthei da i Varivarali leishida kaji maningmada. Yo, maramva, nana sākatheipa china maningmana. Ara kakhane question pava, nali Varivarana matheili khala? Nana pātheida khalei Bible thāda, nawui mirin hi Varivarana mapāpaili khala? Rida iwui message li ina hāngngaira, nawui mirin hi Varivarana mapāpaili khala? Ina pātheida khalei lairikpa china important maningmana. Kha remember, iwui mirin hi Varivarana mapāpaili khala kajipa hina important na. Yo, chivang eina ana hili, nawui phasā manglā ning tongda leishilu jiakha, nawui mirin hi Varivarana pākapaiya mirin ringlu kajina. Chiva chi ithum mamalaihaisa. Chivang eina, ara ina, iwui ningli tipsangki kaji akhava, Varivarana leikashi kaji tuiyār hi, khivang eina chuilāk eina demand sāhaokhala jiakha leikashiwui role kathum lei wo, iniwui relationship li. Khare sāda leikashi mazangla mi akhana Varivarali mapung phāda otram mangathurarmana. Hun katong sākhavai, hun kasā theikhavai, masot khavai, sākathei tarākha lei kha, Varivarali phasā manglā ning tongda leikashiwui otram khangatha hiva, chikat kaji chili kahāngna. Kachikatwui wuklung eina otram khangatha hiva, leikashi zangda otram khangathana. Kakhaneli, leikashi hi mazangla Varivarali ngarumsak maleipaimana. Varivarali ngarumsak maleipaimana. Kaja ina phup katonga chikatda khalei, khorumda khalei saikorali leikashi mazangakha phu kaphayāna wo. Chi atam chitharanwui, Varivarali tuk, Jishu Khristali chāngyangkida khalei mibing, awui khayon phāda khalei mibingli athumnava lola mayon kasāla sālaga athum wuklungva mami chi athei wo. Chieina ithumna theipava, leikashi mazangla i Varivarali ngarumsak maleipaina, fellowship hi mapung phāpaina. Kakathumali, leikashi hi mazangla Varivarawui thi mashurarlākmara. Varivarawui thi kathāda shurki do, khorum theilapaiya, mi theilapaiya kha, Varivarawui thi kashura sāki jiakha, Varivarali leikashi sākina, kathumina. Chieina Varivarana, ot saikora, phasā manglā ning tongda jiakha ili leida khaleiya, katonga zangla Varivarali leishilu chi, chivangna hāngna. Chieina, na awui sākhangathana da theipaira, china da. Shulāk kahai tuiva, Jishu Khristawui sākhangatha sāki jiakha, ali khokharum mi sāki jiakha, nawui phasā manglā tongda leikashi aming sāra. Number two, relationship kakhanena iwui shimkhur. Colossians chapter 3 wui verse 18 to 21 li Paulna, hili saklāk eina Paulna shimkhurwui khangashikwui maramli hānghaida leida. Yo, hili Paulna hāngda khalei, avāvalila, preivalila, naongarālila, ngashikda mashitlāk eina, yo, okthui khavaiwui apongli hānghaida leida. Athang Old Testament li kahāng thāda, hi nawui duty kahāng maningda Jishuna kahāng hi. Duty maningmana, relationship na wo. Chieina Paulna hilila, New Testament lila shimkhur kathāda ngashiklaga okthuira kachi maramli rao tāshungdawui lungli hānghaida leiwo. Okathuili ot apong kachungkhali success kasā mibing hi shimkhurli yashuikhui kapai model sāda ringkatheiya avāva sāsāda. Yo, mamalaisa, ringkatheiya ava kaja ot ungkashung hiva shimkhurli haokaphokda, ayarli mahaophokmana wo. Hi ithum mamalai ja, ayarli mahaophokmana. Chieina, ithumna New Testament li, Titus lila, Timothy lila khi hāngkhala jiakha, Varivarāwui otram khangathali church wui kathāna kakasāwui required qualification akha khamataiva khikhala jiakha nawui skill khangatei maningmana. Nawui shimkhurli kaphā leadership sāda leila? Na ringchithei kashap avāva sāda leila? Arui church wui khikali kathānali pamda khalei ithumla machuk yangsa, deacon lapai katonga, even Bible katamnao lapai ithum, ithum einala yangsa ithum. I hi shimkhurli ringchithei kashap avāva sāda leila? Nana platform li, nana yaruiwui kathāna sāda khaleiya, any leadership khuida khalei, ara general eina, nawui sākathei pai haivala, ara nawui family wui platform li na khi sāda lei? Maramva, family hiliva, ithum mass rider hoda, maphārekpaimana wo. Ayarliva na sakrumpai, kashika machukrumpai, laa sārumpai, kha shimkhurva ringrum chinda. Chieina shimkhurliva na maphākhaningluipai chi, masārekluipai chi, kachangkhat nawui mirin ringda khalei chi, ngathor thui nanaona thei, ngazinra akhana thei, nawui ringda khalei, ngathor ngazinwui saikora chi, yangda khalei sāhaokada, kashika stage li nana phākhaningda khalei, matuirekda khalei thāda masāpaithu kada. Family hiva rarsangrum khavai, ringrum khavai apam sāhaoda, hili ringkathei mi chi yaruili ringshap china, ot sāshap china. Chieina, yaruina shimkhurli ringchithei kashapa mi chi, yarui khamathā mina. Thānkatheiya mina kachili, kakai maleimada da shitsanga. Chieina, arui ithumwui, aja ithumwui thotli, ithumwui yur hiyākha society ngachanda khalei kali rākhala, kali theikhala jiakha, arui ithumwui society wui lungli leida khalei shimkhurbingwui, leida khalei katonga chi, chiwui situation chiwui reflection chi, ithum community wui environment ungthuihaidala. Avāvana maphākhuithu, ya, avāvana marichitheithu, chihaoda, chiwui naongarā china kayāng pemkahai vang eina ithum society hi control masākapaiya control, society ungthuihaidala dong. Chieina, ithumwui shilak eina aja yur chotda khalei, community khanangda khalei, ron maratda khalei saikora hiva, kali shokkhala jiakha, phangarā masina phungarā maningmana. Iwui nawui shimkhurna kashokna kachi hi, ithum mamalaipai. Chi khamataina. Chieina mathāngasaksa jiakha iwui shimkhur mathāngasakina. Kala, chiwui vang eina ara, iramili ara, hi khinakhala jiakha ithum principle akha ngacheihaoda. Mirinwui katongawui, hithāranu da kharingli apply sāki kaji eina kha shoihaoda chi khi shoihaokhala jiakha ithum hi. Avāvana, inaongarāli leikashi hi, shimkhurli leikashi hi, naongarānala avāvali leikashiliva, okathuiwui material li, okathui otli leishimikahaida, leikashi chi ngacheikahaidala. Iwui shimkhurli leishida, iwui naongarāli leishida, ishāvāvali leishiki kajipa chi ara kachichāwui otli, okathuiwui technology leida khalei material li lapai, avāvana sinā loli pai chili chungmeida leishithuikahai vang eina, ithum principle chi ungphalak-thuihaidala. Chieina kathā, ringrumki kaji shimkhurliva shichinhailaga, shichinki kaji lupāli ringrumkahaiwui, aja mashokhai society aja yak kachotda khaleina. Chiwui vang eina ara, ithum ina hānglu chisi chiva, avāva leilaga marānao thāda okthuida khalei. Avāva khaleiwui ringkaphā masamphangla, avāva khaleiwui ningli chingmikahai masamphangla, chiyākha okthuida khalei, kaphaning kaida khaleiya family hi, agahara leilaga rameiva thāda okthuida khalei saikora hi, athang principle chi ngacheithuikahaina wo. Ringrumki kaji family wui member bingliva shichinhailaga, shichinki kaji lan okathuiwui lan chili ringrumkahai vang eina aja okathui hi shānglāklaga chara thāda okthuida khalei. Shimkhur puida leilaga ngachak yangna okthuida khalei. Avāva makangting leilaga marānao thāda okthuida khalei chi kho chi ithum mamalaihaisa. Chiwui vang eina Paulna, ithum nathum kaha avāvabinglila ina mapāluike. Colossians chapter 3 verse 18, 21 chi. Chili avāvalila, preivalila, naongarālila, akha eina ngashiklaga leishida okthuikhavai shimkhur semkākhavai chili pāng mathālāk eina kapikahaina. Ara chiwui khamataiva, Ithum ara lupā eina shim sākaiwo. Lupā eina shim sākai. Shimkhurva lupā eina masākāmana. Hi mamalailu. I lupā leihaowa, i lan leihaowa da shimkhur sākāra machilākalu. Masākāmana. Masākāmana. Shimkhurva leikashina sākai. Leikashina shimpung sāi, leikashina tara thāda chaimi, leikashina ithumli ngashing makang ngasaklaga sākaiya kaji mamalailu. Chiwuivang eina leikashi makazanga kashāngawui shimkhur chi thengthut thai chara thāhao. Khikha maleilala mashitri eina okthuida khalei chi alungli leikashi zangda khaleira. Hi mamalailu. Kakhaneli, naongarābingli ithumna phāwuida khalei hi, school khamathāli, college khamathāli, phone khamathāli, kashak kazā khamathāwuilala, Varivarāwui manglā kharinga tui hi maphāwuiakha, nao chi khikhala da akhava thao. Awuila akhava thao, mapung maphāpaithu chi. Lairikva themlaga mikumowui ningli ningchuk mashungrarthu chi. Shānglaga avāvali, awui mashāngtheila thuirar kahai khivangla jiakha akhavat manglāwui kashak kazā mamithuida. Manglāwui kashak kazā hi mazangthuakha, mikumo rarkasangli akhavat thao. Kakathumali, ringphāmeikap kachi, chiwuivang atungli hāngkahai khani chi leihaokida, ringphāmeikap kachi shimkhur chi khipākhala jiakha a hi lan khaleiya pamkhongli pam maningsāmana. Ringrum katheiya shimkhur china. Ringrum kathei hiva kali zangkhala jiakha leikashi khaleili zangkho china. Chieina, ina kakhane ina ningshar kaji, khare sāda Varivarā eina iwui relationship, inala ali thei, anala ili thei. Ina ali leishi, anala ili leishi. Kakhane sāda, iwui shimkhur hi leikashi lungli sākakā shimkhur ngasāphalungra. Iwui mirinli relationship, iwui ringkaphā mirin ringki jiakha. Kakathumali iwui khongnai, ara iwui khongnai. Yo, iwui khongnai kaji hi Bible li kapā atam chitharan khongnai hiva, ina ali nganaingai, tāngaida ina semkakhui community wui khongnai maningmana. Khongnai hiva lākashong hāngsa chi ili hānglu jisi chi, khongnai hiva Varivarāna khami gift kathāda. Mati, hishongli akhawui ya khanuk mangā ili kuimareida khalei hi, aman saklāk kahai mina. Awui mi chi kachikathā kaji pākhala maningmana. Kha Varivarāna ili mikahai okathui hirikha ina global okathui makuivārar sālala, iwui nganaida leida khaleiya, ara chimān machungsa. Ili nganaida khaleiya mi mati chi, khamataiya matina. Yo, chi ithum mamalaihaisa, mati chi. Chieina, ina matida shichinda khalei pava nali, nana vāshung kashap chieina tangdala machuk yangsa chinava. Chieina iwui mirin hi ara ina yangsa. Iwui mirin hi nganuilakha marānao sāda okthuikāda mathorarmana. Ngathor zā, ngazin khum, ngazin zā, ngathor khum kachi kai. Kathālala ina aja ina ringda khaleiwui, ringkāda khalei hiva, khongnaina akhana tara ngahom khami mang, zat ngahom khami sā, chitharanwui ina school vālaga unglaga zākhavai makhaleiya, zātham masai kahai atamli, khongnai akhana zāthangnao akhamangla khami chi langpongda ili ringsak khavaiwui mihai kasā leiwo. Iwui wortamli, ina example, ina nathum tongna ngai, iwui Bible tamkaphokwui shongzana thuila aja rāshungda, ina zatda khalei hi, Varivarāna leikashi khongnai, ina khongnai kaji eina, iwui distance next door li kapam pam mang maningmana. Iwui darkar theida, iwui kasak theida, ili mathei kasā tarākhala shichinlaga Varivarāna ili aja hithāda pastor akha sākhavai shaksa khami athumwui labor zanga. Thākha Varivarāna khami maningmala. Khongnai kaikhana ili misā kaji a khipāli matheimana, kha Varivarāva ali theisāyo. Varivarāna ali shichinwo. Chieina khongnai hiva Varivarāna khami kho. Chieina Matthew chapter 25 verse 40 li khi hāng, akhava china ngahānkāda, ngana ana, nathumna kachikathā khangazan akhali sāmikahai chi ili sāmikahaina jida. Remember li athumna, iwui school fee mamikharar atamli mikahai, ina masākharar atamli, iwui makhalei atamli mikahai, iwui kachon siklāk kahai atamli mi akhana kamborna akha lomikahai chi Jishu Khristali sāsāki. Thākha iwui khongnaiwui relationship hi eina iwui Varivarā eina iwui relationship chi ngasunda lei kho. Ina kasā chi Varivarāna theida lei. Iwui manglārinli iwui khongnai relationship eina ngasunda lei chi mamalaihaisa. Chieina khongnai mirinli, ringkhangarum mirinli pailāk eina makhui. Imang ringphāra kachi okathui mirinli chihokharā maningsāmana. Chiwuivang Varivarāna Na chinali leishilu kaji hiva, nani ringrum, nana leishida khalei mipā chi naniwui vang maningmana. Ana semkahai okathuili, chipemsangda khalei mi, chipuida khalei mikumo nathum khokkha sāda chingri eina ringkhavai, free zone sāda okthuirumkhavai vang eina hi kahāngna. Maramva, ithum akha eina akha ringrum theiakha okathui ringphālāk kahai apam sāchithei. Wui khanuk mangā ina leikashina pemkahai tharan chi ringkaphā okathui hoiwo. Imang shānglaga, imang leilaga kharing va maningmana. Chieina free zone apam sāda okathui okthuiki jiakha, i eina na leikashi, akha eina akha leikashina khamataina kaji vang Varivarana, na chinali na khalatta leikashi thāda leishilu jina. Naomeikapta rā. Pheisā eina iwui relationship, lan eina iwui relationship, Bible li hiwui maramli tarākha kapihaida lei. Kala ithum Bible li hiwui vang pheisāwui maram manglila, shākha hangmati lāngda kapisanghaida lei jimo. Hilila kapihaida lei. Lupā, sinā, kashāngda zangakha, Varivarana hi tarākha kapikahai yangakha, Bible li kapikahaibing saikorana kachitheiva Varivarana lan hili saklāk eina khui. Mikumoli ara point yangthaosa, shichinkhavai khamina. Varivarana mikumoli shichinkhavai khami sāhaoda, saikora chiva leishilu, Varivarali, nawui shimkhurli, nachinali hānga. Kha Bible na pheisāliva leishilu majihaimana. Hiva, kachikathāna lanli leishiakha, a Varivarali yangshihao. Varivarawui yangkashi ngasāthuihaowa chi khocho Bible na. Chiwui vang eina lanli ina ningsharki kaji akhavava, hi iwui vang shichinkhavai khami kho, iwui akhava maningmana kajiva ina theira. Chiwui vang, Rig Israel kaho mipā hina, lan hi tharda shichinkhavai hāngkahai chili ina point akhani hāngngaiwa, awui chi mathānai. Ana kahāngpava, lan hi Varivara mangāli tharchāra eina shichinki jiakha nawui apāng tharlu, nawui wuklung tharlu, khani hina. Kapida khalei, matuida khalei, sāda khalei saikora hi, hi khani tharhaiakha Varivarawui mangāli na transparent nailāk kahaiya manager akha sāda, Varivarawui stewardship kakhuiya, awui lan sinā kasā theiki kajina. Chi khamataiyana, chieina, ithum i kali pamkhi sā kaji matheina, kashāngla pai kaji amount li question la maningmana kha, ina Varivarawui lan shikachinli, Varivarana ili mikahaiya lan shikachinli iwui pāng tharda leila, iwui ning tharda leila kajiva i ningshar phalungra. Chiwui vang, hi Varivarawui mi, Varivarana ithumli mikahaiya lan hi tharda shichinki jiakha, kala chiwui sokhami mirin ringki jiakha apong kathum. Khare sāda Bible li, 1 Timothy chapter 6 verse 10, lanli maleishikhavai hotnā phalungra. Athangtungli hānghaolu, lan hi morei maningmana wo, lupā hiva. Kha lupā china leishiya kajiva i yonhaowa jina. Chieina maleishi phalungra. Kakhaneli, Varivarana mikahai Paulna Philippians bingli kahāng chi, Varivarana nali mikahai shappai da ringtheilu, kasai kapam haolu, ot masālu, madarkarluimana kajiva maningmana. Kha nali mikahaiya lan chi, shichin theilāk eina chi shappai da makārāmalu jina. Nawui nali mikahaiya makhaning boundary makānlaga makhuialu, mayuishilu, kala mi otli makahaoalu jina yong. Chi leikatheiya boundary mayon katheiya mi chi, Varivarawui mangāli leikatheiya mina. Chieina Paulna iva leilala leithei, chamlala chamthei jina. Kala kakathumali, mataimeikapta, Varivarana nali tuingashit sākahai mamalailu chi shappai jina. Ana khi sāhaida lei, ina nali mahorhaimara, ina nali mamalaimara, ina nawui thangthang kashakazā mida tarākha ngashithaida lei da chi shappai. Amount la fix makhalei, atamla hi vāshungda wui alungli kachi makhalei, nawui mirinli ina yangsangmira kaji hi protection, provision katonga chili zang jina. Chieina, nana chi shitsangshapakha, nawui machumli, nawui bank account li haikha amount liva Varivarawui tuingashit chungmei chi mamalailu. Chieina arui ngathorva, saikora ithumli kachitheiva, iwui mirinli okathuili Varivarana mikahai hi tācham eina okthuida. Jiakha shānglāk kahai chi maningmana. Okathuili i ringphālāk eina okthuida. Varivarana ithumwui vang ngarānmikahai kazingramwui principle chi ina apply sālaga ringtheida, Varivarawui ningyāng khaung mirin ringda, iwui manglāla kahui samkaphang mirin shongza kazatdabing chi sāki jiakha, i eina Varivara ngashikra, Varivarali ngasoda kazatda mi sāra. I eina shimkhur rarsangrum katheiya, kala ringrum katheiya ngasāra. Iwui eina khongnai saikora hi sakrum katheiya, sākarum katheiya ngasāra. Kha lupāliva maringrumla shichin katheiya mi sāra. Chithākha okathui na, kashik okathuili kharā hi na chāmlapai, shānglapai, nawui eina ya da ningai khamā chi nawuili maleimara chi mamalaihaila. Varewui tuina ana awui Israelnaobingli, he, nathum hi nawui relationship mathānna maintain sālu, thākha nawui mirin ringrukpaira chi hāngkahai chi latluida arui ngathor ithum ningli tipsanglaga ringkhavai sāsa da saikorali shemmeikha share sākahaina. Varena somida mirin chingri kahaiya kala ringtheilāk eina kharing sāranu. Amen.